na bikeke nyonso kombo na yo ekoye mama na biloko na biso mama yonde ojali mama ya mabota tokomi na porte oyo akosami etalinye azangeli tolanda makambo ya nkamba nkamba bikeke nyonso kombo na yo ekoye mama na biloko na biso mama yonde ojali mama ya mabota misala ezali mpona nkamba alobi nini mabonde lisime ezangi na mokili nkamba alobi owana nde kopesa biso makasi Nzambe Nkolosi Petita Molimo Santu e bako komela bino bozuli bako kolanda biso balanzi ya menga makimbangu television na kati ya émission tolobela mama mulu na mokolo lelo oyo ezwisi equipe awa na kati ya mboka ya Yidi wapi na nzela ya nkamba soki oleki ngombe matadi ozali kokende yambo ete okoma esika tata dialunga na kiangani akabolaki nzoto na molimo ekomisi biso awa ndenge bande ko balanzi ya menga makimbangu television tozali mokolo yenga ute mokolo malobi samedi tolongwaki na mboka ya bule fisike fali tata Nzambe Nkolosi Petita Molimo Santu kasi mutu kolokole kozaka na ba caprice na yango esalaki caprice awa na mboka ya Yidi kasi Nzambe ayebaki tina yango na ndenge tokolobaka butu mo ete soda kokufaka na munduki na ye na maboko biso bana ta Molimo Santu otaki ko sepelisa ye na tina ya milulu ya mbotama ekomeli biso awa tokotikala indifférente ya wana toko assiste na culte ya mokolo yenga awa na mboka ya Yidi tozala branché to ebandenge nini yango ekolekelaka pe tokosola na ba habitant ya mboka totikala wana pona kolanda matondo mingi. Kwase mwana yetata mwanda velela lokola yentangu kifueni tulombele kwa tata lai ukututwadisa mu programi za nkunga Silwa Nzambi ukatila muki mwana kyame tela mese salukangu za Nzambi Silwa Nzambi ukatila Msadile saluka Nzambi mukeleka Msadile saluka Nzambi Sadile saluka Nzambi mukeleka tusadile saluka Nzambi mukeleka Nzambi bambangi tavuluka tulombele kwa mama ndunakuba mene kakututwasa musamba muzola kwa seye mwana imwanda vilila tutondele yave Nzambi tumfumo wetu Yesu Kristo tata mwanda vile mutulundi lingi mufuku tusikamane mulungu kyaki kyavauka kile kiwavaula nge wa Nzambi tukamuna lusemo lwa Nzambi kali dumbu kya lumingu kiwavunda wavaula kyo wabieka kwekandongo akutata mwanda velela
mtengelezi uksaki di mubeto kunchentangwa sungula kuna mbanza itutuki di beto kuna mbanza kinsasa kusasula magonso no mambote ye mambi tata utubanzi na ngemosi tamona keti nkibita luta kwa beto kati katwena yewonga ko kati twena yengenza mbito siwa kutuvukisa kuna mbanza ina weli na kuna Brazzaville magonso no mana wendele ngeye kwa kuzeimo beto tumpasi bantu kaka vuvu tulomele kwa nge utugana kyo vutula mpe yani kyani kungu yani kutulonga kadi munantangwa nsuka sitwa diwa kyuvu kwa nge tata mwanda velula nsambo lusaku munu tulombele bika bya kala yeto muzola kwa seye mwana ye mwanda velula amen okula entangu kifweni kitudianga madia mamoyo kadi kuma ntamakukele lokula kifweni muntu kadimba matu kakiwila bonsobuna mambo manzambi ntangu ifweni muntangulu a mkanda wa nzambi situtanga muna mkunga Psaume 1 verset 1 à 6. Yoka kolela sisoe zande timbangoso na yo fukame osona yo dalaso cholina miso bule malada bitumba ojali sekosenani lokola demanyama Zaleliye bainayo Yoka kata simoki mangu Zambe kimbangozo nayo Fukame bosoleyo Taloso jolina makonda Kule malata bitumba Tojali sekokufa Lokola manyama na zamba Zaleliye bainayo Yoka kulela na bisoe Zambe timbangoso nayo Fukame boso nayo Galati solina miso Dala maladi bitumba manyama na zamba Zaleliye bainayo Zambe kimangu Talapizo lina biso Atana kozanga na biso Bajali kobo mabiso Lobaye tata Loba mongongo na yo tata mokili mozwa kimya abwaki mipepe na ye na mokili tojali sekokufa lokola banyama etata loba etata loba mongongo na yo tata loba mokili mozwa kimya loba tata loba mongongo na yo tata loba mokili mozwa kimya basali na yo na lingomba bazali kono kwa mapeko kufa Satana basalela yo na solo akotisi bokabani bandimi na yo balembi tata tosengi na yo mokonza bule loba mongongo tozwa kimya basali na yo na lingomba bajali konyo kwa
kimya loba ye tata loba mongongo na yo tata loba ye mokili mozwa kimya tango nini enkolo nakozwa kimia na bomoi bwanga nakomitunaka enkolo soki nazali ekelamu na yo kino tango nini enkolo nakozwa kimia na bomoi bwanga nakomitunaka enkolo soki nazali ekelamu na yo yawe ekolo nanga yawe ekolo nanga tango nini nakosepela nkolo libondeli nanga enkolo pambolanga iyambo na kufa libondeli nanga enkolo pambolanga iyambo na kufa yawe ekolo nanga yawe ekolo nanga tango nini nakosepela nkolo libondeli nanga enkolo pambolanga iyambo na kufa libondeli nanga enkolo pambolanga iyambo na kufa tozali kokende na suka ya likambo tozali kokende na suka ya likambo bilembo bya molimo bizali komonana bilakisete tokomi na suka ya likambo bilembo bya molimo bizali komonana bilakisete tokomi na suka ya likambo.
bondela onkombo nzambe tata nkolo pe tata molimo santo tata nzambe papa simoki mba okiangani nzambe akobika na biso tozongsi ebele ya matondi epai na bino banvoala na ndenge bosili kobatela biso uta butu papa tozalaki biloko bizangi tina kasi na bolingo pe mawa na bino bomonti biso tongo esika yango toye kozongisa matondi lelo ezali mokolo monene mokolo mwayenga mokolo na yo tata molimo santu oyo tokoka kozongiselaka yo matondi biso bana na yo toutaki musika ya mboka ya bule Yerusalemu ya sika toye awa na mboka ya Idi papa simoki mba okianga destination ezalaki Kinshasa kasi na bonzambe na oyebaki ete mokolo mwa lelo biso bana bato tokosambela awa mpona kosangana elongo na bana na oyo ya Idi kokumisa yo elongo yango wana ngonga oyo papa bopona meye katikati na biso po tokoka kolela na pasi ya mokili pe banzoto na biso tata molimo santo koloba nini yambo tosenga yoyeba pasi na biso kasi toye korapela opamba te ezali devoir ya biso bana epai ya tata toye kolela epai na o tata nzambe yokela biso mawa bana naona ngonga o mingi bakoki kotia makolo na ndako na o te pamba te bato nzambe bapasi na banzoto makolo mikongo maladi o bakoko na biso babelaki te tata molimo santo biso bana na bato tobeli yango tosengi na yo le docteur par excellence oyo opesa biso kimia kanisa pe mboka na biso Kongo papa simoki mba okiangani bitumba ezali kuna na este ya mboka na biso otali ya ngambo bitumba ya bateke na bayaka papa simoki mba okiangani nani oyo akopesa kimia soki yo te totiki pe nzoto na oyo ya molimo eko akolata nzoto ya mosuni uta Brazzaville esika ozwami ozali kotala mokili mobimba tata molimo santu kanisa biso bana na yo kobosana pe bana na oyo ya Idi te wapi bakosanganelaka butu moi kanisa bango bapasi ya moko na moko ya batambusi pe bandimi nyonso ya oyo esika yo yebi yango yango na tata tosengi ko akobatela biso elike na biso ezali ete ndenge tobandaki programme na biso na esengo papa kino tokende kosilisa yo kobomba pe kobatela biso pe kobongisa nzela na biso baete oti mboka ya Yerusalemu na destination ya Kinshasa tokoma na kimia soki tokomi tokozanga te kokumisa tata molimo santo papa telemi alingi alesa biso nzambe molimo santo tosengi ko akozala na yo lata yo bomba ye ebandeli ya manso totiki na maboko na bino basatu ya bule okombwa tata mwana pe molimo santo Kumbangisi ye mwana ye tata mwanda fila tata tufuki tufunda de matondo nkeba mkeba mufu tata kamfututo kumvama ukizeini kansi mna nkienda zako yenye mkisukamba tata mkemo tata tukotelenge usikamene mloko la kafuana tata tusumukini msumukaza mpila muntalulu mbweno mpofulu mayindi tata kutadi masumetoko wila ndomboloze tata betu tusololo vava iban inani impasi bantu kadi tufolanga masumu monku tukamafana keneko banando syako kansi munangia nsikulu wako tata tulombanga leo tata tufukamene waga tata kamudiamu jankaka mudiamu dadidila mpasi zanza tata mena munza kulesa musongo wako limena munza zeini mbelolo pasi za mumpila wayala mumbanza Idi wayala ye umosi mumwana ku ndondongeye watuladi lombele presence yangu yala kiki igar kyange tata simuni kimbang kyangani kansi tata gar kya kikotele mayoyo ngeye wiza kyo ngeye wakuna satana kenelendo ko mugusa kyokatula ngeye waleka kangu kya 3 jours mana wale kila tata betu katuzeiko kansi ngeze wiza wafutula lendo kyaku kyo watula muvinga kyaku kyambanza Idi tata tulombele lufuva mumunza ya vinga tulombele lufuva mumu Kongo bya bitatu byanza Kongo Kinshasa Kongo Angola Kongo Brazzaville
kadi makongo mama tatu mena munansilu za benu batatu bando luvuva mutu lombele mukonko bya bia byanje wiza wa kutuyala wiza katuna bafuana ko mulomba kuna kwangei kanti tata dina tulombele dambi bika tusila leve ina damboti bika watu gani na dio mvutu tata nkengi tela meni kuna meza mana kitatanga kaima yani ko kanti mangei yani sikatanga kelevo ufofele ka usala ngakima ko futula kyani ku kadi mulum kansuka sikalenda kutidiki njanskule programi tata tufenya na moko mako munankumbange se ye mwana ye tata mwanda vela tulombela maonzo evolusi kwange twizidi nowiza watu kuluzwa mambo mengi matuzungidi maosongezemo ndugu yoyo kufungilayo makasiko enza panga kwa naena adime wasatu tata mwana pe tata mulimo mosantu papa ya yambo na zongisi matondo epai na papa mama ya liboso ya atisili kolele pai na yo papa pe alandi ngai mutu na misato papa na koloba nini na kosenga nini epai na yo zangi koyeba papa tala totalisio mokilite asitala mokili ndenge tondani na bapasi makambo ya ndenge na ndenge maladi ya ndenge na ndenge papa na mukolo na lelo ba mususu bazali na bokono na maladi na kati na bopito mboka bule bayaki basenga kipai na bozongi na bango pe balingi bazonga na Kishasa kasi bazwi ampani papa biso toyebete nyonso ezali kaka mabongiseli na yo tikete yo kota na mutuka basila kobongisa ngo malamu po ete bakoka kozonga na bisika bazalaki po bakina kosalela yo mbala sima lisusu bakozonga yango tosengi bongo so tosengi ya mabe limbisa ya malamu tikete zwa ya malamu ezo esika bisika tosengi na bino baso na komba tata mwana tata mulimo mosantu amen, amen. Vanga kwangei bika wasambula moko matudi ko kumulonga diadi papa ye moko mpe momoka malende de tula mulonga diadi ko kadi nzambi to kambalu antimako kansi nkondo kwa beto bandu idawe mfumu bika wasaku munanka yilumyami kadi mbongo zazi papa kange udianga zoko zisalama na saluki yako zola yenkenda za kutulombeleka woka tukawawu yekwele mvumu se ye mwane vile tulombela maonso amen nanga tutengi kala nkanda ninyoli tutengi muna nkunga wankaka David tutengi nkunga wantete nzela ntete na te nzela ya sambanu tulutidingi muna wa ntanu wa Mose wa situtanga mu nzaikusu ya Yohani nzaikusu ya Yohani 22 10 à 13
tuyantsika mutanga muse ye mwana ye tata mwanda velela tuvutulidiaka matondo kwangei tata utubanzila vobeto tubana baku kunsi antangu nkanda utusimbidi papa katokotela o klasiko ngeye nzambi bika watuvana dimbu kyampeve mutuadisa mambu mako nwa iwami papa mambu kama monoko nge tata mwanda velela wiza watela mana mu malumami yevo vela munwana si kota mumfinda ya inene ikize yiko kansi tata mwanda velela nge wonkotisa yenge wompaikisa mamonso no mfumu bika makala muna lutumu lwaku yeluzolo lwaku tukawawu yentangwe kayimani museye mwani mwanda velela amen. Tengi nkanda wantete nzambi keta kututumina bunako tata yani tuveni zola nsiku bisalu muna nsiku imuna tufititini na zi distraction muna nsiku imuna tufititini na zi distraction mpasivo tata kayangalala kadi yani watutula dimbu muna muntu kansi betu katukizeyiko fo dimbu kinayani nge watula dimbu fiti songa dimbu kyaku vantadisi ya bantu munku ikizi kimakalandanga nsiku ngebu widi wogo kunanga mabuidi ngeye ntama sotele premier ule luakanga kuna kifulukina nge kulendi kyo monako nge kulendi kalavana ko kansenge ntama dija kumini kifulukina nzambi kayangalele ko tubaki dizi telefone tukotese mambo mabidi zi distraction zozo za mbiza nsoni zozo kulendi talange ye mungu ikiziko kansi muna telefone bagizi options za mbi kotese muna mpasivo distraction ifiti lutsanga ntangu iyawi ngeye muno katutaki monako kansi nzambi mukumona kena deja maoko kutavanga muntu kakala mbangi ya muntu ko kansi mbangi ya muntu nzambi konto ntangu vanga dio nzambi mumona kenina ngeye zolele sala distraction zinzila za nkwamya masumu zole kota muzi group keke kote lengeye group kya mbi group kya masumu group ke kobo ngeye nzila utalana nge mono mfiti kota mu group kina tubage diki lelo tutudi di ngana za jeune fona salela ki jeune na ngai alors ki jeune utasadila ngaka yikina ko tange ngedija wabokula dija munku ikizi watata kimbangu ki jeune fiki sadila ngeye mulumbuki yake ngaka kinako kansizo le sadila ki jeune mu masumu wele kota bifulu ya pilaye zolele vuanda momo beta sungudila mfumu kimbangu benu kimbangu lukengi wele kuna brother vinkeda mbudambo tekita sala kuna nkibeta sala ignorance muvueza benina ngeye mpebu vuendiana ifale wasa depase kwaku ningeda nkampaka utalanda izazina muvueza ore wenda kwa kumfinda unule duzu ngepe vuendi munegata nkifeti baka ngeda gazolele landa ignorance mvuezo imeka tunungi nako imyau myomyo kutivutula kumanima tutina nzila za nkwame masumu tutina vavuandanga mimvuezi muna nkunga kima tubakidi muna tata mama toko ndumba katukitudi mutitre ya kileloko kilelo mauvais esprit ngindu zambika natini bantu munamudenki distraction satana yenina usa distrait uzitula bien limosilia misiki mvua tumiambi mpasivonki mubaka bana bani babidi mubuisa minkuiki zimetata kimbangu tukatuka vavuandanga mimvuezi tutina nzila za nkwamya masumu munankunga kimatubaki batate ba mama tutina masumu tuluti di munansiku nsiku tutengi wantanu wa Mose
nanga tuzei nkotolo ya bana ba Israel. Exode mpayukula bana ba Israel. Muna kapugina tutengi. Tutina bana ba Israel voka banunga ko. Nkiba tula kuntwala. Mvuezo ko nila kabatula kuntwala. Kadi nzambi wabasadila mambo manene. Nzambi wabavangila mambo mambote. Basabuka mai rouge. Basabuka ni mbu wa mbuaki, wa mbote mbu wa mpasi. Kansi basabuki dio mumalu maza makabwane. Basabuki dibele. Kansi kuna bayenda beletina kwa ni bantu bobo baganga kwa mfumu nzambi boba lutidi bunene. Sitwakala dina bya mpamba kwa bao. Don kaba yindu diagovo maza matusabuki dinga tule musabukile mu maluko. Maza tusabuki di mu malu mbuwa wa mbuaki mazama manene. Nemuna nkenda zani mfumu sadidi tusabuki di. Kansi tutini ni kwa ni bantu boba vangwa kwa mfumu nzambi. Batudi dingi kuntwala mvuezo. Dongi bavueze le nzambi. Bana ba Israeli vokabanunga ko. Kimakabanungi nako mvuezo. Tata ba mama toka muna mvuezolo. Nzambi bukatele ya nivo lumbu sambanu. Sala salubeko bya onsono. Kansi lumbu nsambo adi ilumingu lwa yave nzambi ako. Kusadiani saluko. Nzambi pekese ngutu voka ni ngutu mbwaku ina yangu kufidio muwela ko. Kani ngutu nzenze una yangu kuteko vwa mngana ko kenena ngaite yolelo kendo kata koni nayo. Kalendi kwenda ko kanzenza yena ko mungudi amielo myako. Muna nsiku kimatubaki di tulanda tusadila lumbu kya lumingu batata yeba mama. Tusadila lumbu kya lumingu ilumingu lwa yave nzambi aku. Lumbu samba nuka nsambo di yani pemene. Ngeye kivango kya mfumu nzambi. Tusadila lumbu kyo tutina. Tutina mambi. Katukoti musi obsio zambeni satana ko. Votu kote le beto dia kasi katwa nunga ko bonso bobo kabanungi na mbandu ya bana ba Israeli ko. Kadi mbandu ya ntete ya vyoka katwa nunga ko. Mbandu ya ntete katunu ya nzole katunungi ni ko. Ya ntatu katuyi ya. Papa kazole le kovo. Mwana ni musi kanungi ko. Petu bakulumbote twakala mika miambwa. Tuziti sa nsiku miani. Tuwa miao. Tulongu ka miao. Yetu sadi la miao. Nzambi seka yangalala. Tuluti di mulongi tutengi. Longi tutengi nzaikusu ayowani. Nzaikusu ayowani. Tutengi muna kanda wansuka. Mono i alfa ye omega. Wantete ye wansukun. Mono i alfa ye omega ye wantete ye wansukun. Batata ye ba mama. Katwena diaga ye wankaka ko ndu tufiti bundu la beto vuvu. Ngeye swa vingi leno Nzambi sekiza kwani. Dila nzambi wayisa. Wakikadila tuka muna lubantiko. Tata simuni kimbangu kiangani. Nzambi yetu wantete ye wansukunu yani kwani. Kavena diaga wankaka ko tufiti bundu la vuvu. Vongeye wakinu kaka wakinu vingila kumuna diaga wankakako kaka kuna diaga wankakako kadi yani buka televu yani kaka mfoko kisongela vo yani alfa ya omega katuna da wankaka tufiti bundi la vuvu ko tulanda kaka bonso makita kututuma
tuvangilamo itusaidilamo kadi beto sitobunda vuvu keti nani tutavingila ngeye mwane tata Simoni Kimbangu tumazaya vo sosola vonke fulu kalanga ngeye butavingila kaka sosola nanga longi deto tubakidi muna nzai kusayo wani katuvutu kadi kama nimako yani alfa ye omega longi deto difueni muse ye mwana ye mwanda velela telema to sama tateto una muzulu nkumba kuyazitiswa kimfumuka kukiza luzolo kulavanga mavansi bonso lavanga mamuzulu utuvana dia kwa lumbu utulolo kambizeto bonso betu petulolo ka bantu batusadili mambi kadi kintinu yenkembo byanvu yanfu tulombanga muse apesio osalela na solo mondimi yeba kotunama ejali kojela yo mosala oyo bapesio tosalela na solo toye bingo mate eko ya kolo mosala solo tomi bongisa koya ya kolo mondimi yeba kotunama ejali kozela yo toye bingo mate mwini bampangi zeto batukidi Kinsasa bayoka bele ku Yerusalem bwa bavutu kisi me babakijipani tulele yao tusikamena yao tuna yao bamama beno babo batata tukidi ku Kinsasa kunkamba lukututela mana dibundwa kulwana kyambote bika twakaisa ngudi zetu ya masemeto muse ye mwana yetata mwana vela mkumba se mwana vela bavutu kisi alo muna difulu bya wonso no tukwendanga katukondwanga irresponsable ko tuvudi zi inite tukwendanga tulombele kuna ba mama selo vo mama passer vo wenina mama bika okututela mana kuna bama tukidi Kinsasa Bande ko balanzia menga Makimbangu television biso awa na yidi to kotilo sambo awa to sito tuko sala misala sikabo to linto kende kasi animation etoki kuna ba mama eloko na badata jeteki contre fliki loko jeteki balinga misala ngo ba monisi kasi mama Ntimba yambo to kota na bande kwa yidi ba kwa kopesa biso historique ya awa to yena na ngambu na yo mama Ntimba ya uta mwana ya ye kuna ba parmi la délégation Europe mama pusana oye tubande ko bimagishasa kasi to micromelite to kombina yidi butu ke kufi to lala ki utalo bitongo yango mama Ntimba nini ya mona na take mwana tamoli mosanto asosoli yango ndenge nini
Na kombo ya tata pe ya mwana pe Molimo Santo. Papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe ata songi. Touti na mbanza poto ke de Kinshasa. Comme ngomba pe zali ya biso bakimbangise. Bambuta nyoso bazana nkamba. Ah bato ya TV abiboko lala popo sala misala ngani. To lali pe to sala misala ko. To tali pe ngomba yango banga zo représenter ba mama mu de Europe. Tane sila to zana ngo aba. Mama Mwilo ye. Oye. Mama Mwilo ye. Oye. Mama Nsimba présenter Mama Mwilo Europe. Kotana mandala. Situation na malamu te. To ko tia batol, to se sa papa Simon Kimbangu Kiangani Nzambe na biso. Ingeta. To tia batol ana yidi. To tia lemboration Mama Mwilo Europe. Eza sengote. Donc mama Nsimba soki na kompo beta tatika ki olala po mona na misu yo moko ndenge ni ndako na ese ndenge ni bandibile bazali ko sambela na ko fanda boye po lukoza na likanti wana tuta mapopo sala eloko. Eza mandengo na mama voilà. Papa zali songi Nzambe zali songi. To la to mona situation. Mais obeti li bakute mama Nsimba. Obeti li bakute na yebi. Na beti li bakute. Papa nto mona kimona meso. Tato zo bonzo na moi, tala moi. Kama mama na mandala. Mama Mwilo Europe. Mama Mwilo Europe oye. Oye. Europe oye. Oye. Tongo to batola pamba ba mama vana pio. Ingeta. Le kaka situation principale. Tane ngezali. To tia batola te pamba te papa sepela. To sepela papa Simon Kimbangu Kiangani. Voilà. Ayebi tina lali sibiso na présenter Mama Mwilo Europe. Oye. Mama Nsimba seke mukumba ezali na ngamu na pamba te Europe ezali akoninga na ba mama nanu. Ba mama Florence. Ba mama Blazine bazali ebele kuna na kati Europe ba mama azo c'est que nkangu wana nyoso totasoka simbi mitema na bango c'est que awa mama ba kosele betami voilà va bien mama Mariam oye mama Mariam tala ba awa mama Mariam et mama Nsimba tala mandala to beta ta batola papa Kiangani sepela voilà to teli lembo la mama Mwilo Europe nyoso sepela mama Lukwikilu Belgique voilà France partout boza ba konzane bo s'organiser to tia bipatola na kombo ya papa Simon Kimbangu Kiangani eza bote mama Forlane yango na solo tata ko sala kalikambo na tina wana tozali kokoba tozali awa na kati ya paroisse ya Idi misala to sito koti mabondeli matele kibini moko bomoni dirija ya Kinshasa yembi parce que tokolo bateli penteli mais mama Forlane yembi si tata Kimbangu aza bolingo solo ezali malamu wana tokokutana na moko ya bambuta awa po bako koyebisa biso nanu ndenge nini to kwa koyeba mama Nsimba ndenge nini bazali kobenga yango gare ya tata Kimbangu babetla biso nanu maleka awa tokei kokutana na solo bongo na ye tozali kokoba bongo na batémoignage mbuta abwebeno mama beto mbote twenina ya solo tomoni bino bozalaki na kati na programme bino bato bolesi biso na mokolo mwa lelo kasi susi na biso na bandeko bazali kolanda biso na mokili mobimba bakoka koyoka mpona nini Yidi babengi yango gare ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Merci mama dirigeante ya dirigeant Yidi ebengami na kombo ya gare mpona nini tangu papa Simon Kimbangu akufa na Lubumbashi. Nzoto ya papa Simon Kimbangu elingaki kobima. Nzoto papa Simon Kimbangu elimi na Lubumbashi. Elongwe Lubumbashi eye na Kinshasa. Kolongwa Kinshasa Matadi Mayo. Kolongwa Matadi Mayo destination Mbanzangungu. Tanga telemi na Mbanzangungu destination aye na Yidi. Tanga komi na Yidi mboka Yidi ekezela nzoto papa Kimbangu na Gombe Matadi. Papa Kimbangu na Gombe Matadi atelemaka te. Atelemaka toujours na Yidi. Tanga telemi na Yidi batu bazate. Papa moko boye azaki musali masanga. Tanga yoki nzoto papa de Kimbangu ekomi na Yidi. Papa wana aye. Tanga komi papa Kimbangu misu mibale ezalaki ya kokufa. Metangu papa wana aye asibi serikali ya papa Kimbangu lisu moko efungwami. Papa Kimbangu nzoto elongwe eke destination na Nkamba. Yidi ekomami gare ya papa Simon Kimbangu. Papa Kimbangu akei alati nzoto ya papa Dengenda Kuntima Charles. Papa Dengenda Kuntima aya na Yidi alala 3 jours. Yidi eza mboka ya mapamboli ya papa Kimbangu. Yango epesemi kombo ya gare. Makamu sinyoso elegi na Yidi ezali makasi pona nzoto ya papa Kimbangu etelemaka awa. Yango papa témoignage na ngai esuki bongo. Matondo mingi mbuta ozali na esengo biso pe ya kolegisa mokolo mwa lelo awa
Na bandi ezalaki kaka bana bambuta bake kosambela wapi boye? En tout cas bambuta babimaki. Papa pasteur akendaki na nkamba mpona lukutakanu ya bambuta. Bamama selo en tout cas bazalaki na déplacement ya makasi mpona nzoto ya ndeko na ye eutaki deja na Kinshasa eya kokundama na Gome Matadi. Batikaki biso bana na ye totikalaki awa. Ngai papa Mbutu Kalangangu nazali nkengi na Lingomba. Nazali secrétaire na Fliki. Nazali pe SPC. Alors batikalaki nga programme po ete natambusa Lingomba nyonso. Nzambe pe alati ngai natambusi Lingomba nyonso ndenge bamama bawuti Kinshasa nkamba batelemaki balalaki awa tosepeli ndenge toza na bino elongo. Merci. Matondo mingi Mbutu. Wana tozali koassiste bongo na défilé de réjouissance awa na kati ya mboka Idi. Tala délégation bazaki na mutuka ya mama Faron bawana bakoti na baona juke. Bayebi te mutuka kobonga te. Ekobonga ya solo. Wana ezali solo bolingo ya tata Nzambe na bana ye. Awa mama Selo ayambaki biso lobi na butu. Ye mutu atokiselaki biso manioko. Mama Selo ndenge nini ko? Ye mama. Fecha le 12 octobre zali esengo awa pa na bino ya pamba te papa atindi penza menga makimbango eya kosambela na bino elongo. Olobi boli na likambo wana. Antuka na sepeli mingi na makambo nyonso oyo uti koleka na paroisse na biso. Tosepeli mingi toyambi bango na kimia nyonso. Allez, mais on peut ça papa Simon joyeux anniversaire après. Topesi ka papa Simon mbote. Tina Kongo, tina Angola, tina soki wapi bisika nyonso. Baza na kimia. Na biso pe toza na kimia. Matondo mingi soda kokufaka solo na munduki na ye na maboko wana biso tololaki kasto moi tokotika te epai nyonso Lingomba tate ezali solo tokopesa maboko pamba te busala na biso tope pembeni na biso ezataki mbao ezali mpona kopesa ye maboko awa bandina yili bazali na kosepela mbuta abwe beno. Beto bien, ça va bien beto koyi. Kaso toli komona déjà elembo zali kolakisa ke papa vraiment scout. Milulu le 12 octobre biso toyo kosulukisela ngo awa na Idi. Impression biso ali ndaba mpona fête. Eloko nye motu yo ko koloba tata mokonzi abule uta Brazzaville sikaza. Soki pe ko yembela ye joyeux anniversaire kaka yo. Soki pe ko talisa kuna na mbanza kuna pasi papa mbenza pesa ki biso nzembo ya yani ntinu mintinu kaka yo. Olobi boni. Ah vraiment mama ozamu ya kobunga te. Po esika nda kuno ezali. Esika pe yangonde Nzambe azali. Biso ndenge tozali boye fete le 12 ndenge legaki marke tozalaki kuna te. Mais tozalaki deja awo. Nzambe pe asali ureto kutana kule tokutani pe kuna zali lelo bino foko keneka boku tokutana na Idi. Voilà. Yango moni pe sengeli lelo yo tozana bino elongo na kati ya Idi. Kasi yoza bongo scooter. Yembele na tozaki mbangu ko? Vraiment biso na scooter. Tozana banzembo na biso ya ba scooter. Banzembo scooter ezali eh. Toyebi. Banzembo mingi yo tolobaka ya ba scooter po esepelisa pe. Toyoka ngoko? Tokolonga sima ya mbula esengo ya munene. Tokozala nde basoda ya eglise. Tokojije bango kanisa yengo ya bulo yango eza ya bien. Ezomona nzembo mama ndenge ezali. Matondo mingi. Wana ezali bongo mbuta na biso. Asili koyembela tata na ye pamba te ezali esengo batata na bamama biso wana. Tozali bongo kosilisa église pamba te toyebi défilé de réjouissance. Yango ne kosepelisaka bandimi ya tata Molimo Centre na nsima ya loyembo na nsima ya kosala misala nde toyebongo mpe kokutana na mama na biso awa na ngambu ye mpe akozanga solo liloba te na ntina ya mbotama ya Nzambe na ye wana toyei awa na kati na église. Mame abwenge oza bien mama? Oza bien. Ya solo mokolo lelo tata Kimbangu asepelaki mokolo lelo tata Kimbangu asepeli tosambela na bino elongo. Olobi boni epai tata Kimbangu oyo atindi biso tosambela na bino elongo. Makaba bien. Yo zana sengo te papa Kimbangu atindeli bino menga makimbangu atindeli bino touti na mopepa nkamba toye tolali atobondela na bino elongo. Émotion ezolekela yo oh là là mama zondima te bazo filmer ye azondima te kudidi ko mama oh là là émotion kolela te mama bongisa kitambala Nzambe azoyoka yo kolela te ezali esengo Nzambe yebaki ke tokosambela lelo na bino elongo
biso bien mama. Tia micro bien malamu. Namba yebaki mama kolela teza esengo tika. Eza esengo. Loba moko batata kimbango boyoka yo. Na yo kipo nazana mapembe na siwo talanga makamu nazana mpeso nazana liu na susi moko ya makasi. Me comme tu yiko sabela watu kutani biso nyoto le nani siwo nazana esengo mingi. Siwo nazana kamula loba tu mama. Yes. Merci papa Kimanga. Biso zabana tata molimo santo. Tokobungisaka eliki ate. Kutu moi. Eliki ezala kapa bate partaye moka ebitina. Ya solo to sepeli. Ba mama ya mokili mobimba tozali na mboka yidi. Otuta biso zali bana ya Nzambe. Otuta ina motema na yo. Yidi yango yo badimia yidi yango yo tomoni mama na biso. Commentaire zali mingi kasi mwana ya mayele kwa kote makala masese. Asosola nini mama fulana nini koloba na mama kombo na yo nani? Maza ngalula. Amangalula ya solo mamangalula tata Kimbangu akoba na kobomba bino o elingi ye ekosala manakati na bomoi na biso. Merci mamangalula ya solo zo makazi. Oh la la papa bekenza tuzola mamangalula yeyo ba mama ya muteba malamba nkolu zolo lwa mbote mama nne ba mona Nzambi mamangalula yeyo bino bozali na mokili mobimba tata Kimbangu abi pona ni akopambola mamangalula yeyo. Tokopota na biso na mulaide to boyi mokili interpréter mabeka si papa mwana tata Kimbangu na motema na yetu tabi mamangala yo mamangalula ale to monani matondo tozali a na ndo keite tozako défiler na bino ya solo bande ko balanja menga makimbangu télévision tata ebitina ni akopesaka basali na ye misala esali ngai mama falonte kasi sali etindama tolongi toko tambola bien kasi kwa dante esali biso mavuanga papa ye moko yebaki tina nini tokutei na bana na ye moko na moko azo eteli na ye papa Marius Simba Dimbo diambu diaku esika bozwa miyidi yangoyo mama Simba pa beleli lingomba tata na seya banzete na seya bandianga sika ete komela moko na moko mama abwebenu beta tuka ça va tozala biso bien malgré lingomba boyoko kuta biso ezaka na nyanga na sanini nanu me tozaka na eliki ya papa akopesa biso kaka makasi tokotongela lingomba oyo liloba nini ya motu ya natina mbota me tata mokonzi ya bule koyebisa Nzambe na yo nini antuka ya yambo na pesi libota mosanto nyonso na bonzambe na bango Nzambe abatela bango apesa bango nguya ya makasi wete biso bana na ye pe tobanda tolanda bango oyo tozolanda matambe na ye ayikisa biso mpiko po tokoka kosala mosala na ye na kimia na ndenge esengeli totielike pai na ye te tokomona nkembo oyo abongiseli biso mpona tokomona yango na misu bopo ya lobi ya yambo tomona na misu po ete mamususu elanda nsima yango biso bana ne tozali kozela yango tozali kosenga matondo mingi ya solo likambo nini mbuto olingo bakisa likambo nina bakisa en tout cas tosepelaka mingi Nzambe alingi biso mingi awa na mboka ya Idi po kolo Yesu akufaka ye moko te ndenge moko pe tomoni papa Mfuma Mbanza akufaka ye moko te akufaka na papa Kalomba Mfuma Mbanza alongwe nkamba tokende Kinshasa akomi na Idi akati motema papa Simon Kimbangu ngani asala libondeli papa alamuka ti akomi na Kemba papa Mfuma Mbanza akati motema akei ape biso na Idi papa Pasteur Kalomba esika patikalaki yepe akati motema akufa même jour même date na papa Mfuma Mbanza. Eloko wana en tout cas estepsaka biso mingi po ete tozali mboka ya bapamboli yango mama nalingi na témoigner po ete likambo oyo eyebana pena mingi. Merci matondo mingi yaso
ntina tokolobelaka modiambo dia tata fois tout fois yango emonani uta samedi lelo tokomi yenga kasi lokola na attachement tozali nango na tata mokonzi ya bule na bilaka tata alaki biso mpe na koliki ya oyo tondimaki tolapela ndai tokopesa tata simoki monkengani maboko yango etindi biso tokabola esengo yenga ya lelo na bandeko na biso ya yidi kuna okomona bagauche bakomi na bango bakomi kobeta mbunda okotala kuna mama falone akomi koyembisa nyonso wana ezali nini esika nyonso yo mwana to simoki monkengani okutami epesa milio possibilité kosalela nzambe na yo koyoka soni te tata mama salela nzambe na yo pamba te ezali eloko mosusu ezali na se ya ntango soki kosalela nzambe te mosala ya pamba ezali te mbano na yango ezali mpe mbano ya kitoko tokanisi papa Simon Kimbangu Chimanga tokanisi bongo mama Ngala Vangu biso awa bamama ya mokili mobimba Angola vie mama Julie Malonda mokili mobimba bamama na kati ya plateforme toke kuna na Katanga tokanisa papa Richard ye kuna na Katanga papa Prosper Mpwetu Revera Manzanza pe bamboti na bino bisika bozwami tozali ebele biso nyonso tika ete tanzambe koleso bakoba na kobatela biso basodet sikisiki ete mokonzi ya bule ezalaki bongo menga makimbango television na kati ya yidi na kati ya misato lobela mamu mama falane sengo zali telema tolie manyoko tozali komema pondu kimia tata ko babiso asalisa biso ete misala mutu ke koma na suka tokende correction na mabota to volonté na yende ngalingaki tosala yango tosali epokisami topesi bino merci tokutana mikolo ezali koya otikala ba branché bobosana te kosala geste ya bolingo bosabone na kati ya chaîne na biso pe opanza sango oyo nzambe akobosana bino te tokutana mikolo ezali koya matondo mingi